បាទសួស្តីអ្នកដែលចូលចិត្តរៀនឌីហ្សាញទាំងអស់គ្នាក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមេរៀនថ្មីមួយទៀតហើយចង់ចែករំលែកទៅអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនៅក្នុងមេរៀនថ្មីនោះដែរគឺទាក់ទងនឹងការឌីហ្សាញ product បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់ចែករំលែកនោះគឺមានតិចនិចមួយចំនួននៅក្នុងការធ្វើ artwork មួយនេះឥឡូវនេះឲ្យកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាយូរឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមចូលទៅធ្វើអនុវត្តតែម្ដងទៅអញ្ចឹងនៅក្នុងមួយនេះគឺខ្ញុំមានធៀបផ្សំដូចជាប៉ានេះមួយចំនួនដែលធៀបផ្សំសម្រាប់យកផ្គុំមកធ្វើវីដេអូនៅក្នុង artwork នឹងមួយនៅក្នុងបាទនៅក្នុងការធ្វើ artwork នឹងមួយឥឡូវអានេះគ្រាន់តែខ្ញុំសូខ្លះខ្លះណាតើយើងមានអ្វីខ្លះយកមក design នៅក្នុង artwork របស់យើងហ្នឹងអូខេតែឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើមចូលទៅបង្កើតការងារយើងតែម្ដងដោយមុនដំបូងខ្ញុំត្រូវបង្កើតនេះជាមុនសិនចូល file តោះមកខ្ញុំយកពាក្យថា new តោះមកខ្ញុំកំណត់ size វាខ្ញុំយកមីលីម៉ែត្រហើយខ្ញុំដាក់210ហើយកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់210ដែរតោះមកខ្ញុំយក300តោះមកខ្ញុំឲ្យឈ្មោះថា new product តោះមកខ្ញុំចុចពាក្យថា createបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងបានផ្ទាំងការងារមួយហើយណាផ្ទាំងការងារដែលខ្ញុំបានកំណត់ size មុនហ្នឹងឥឡូវនេះខ្ញុំចាប់ដើមខ្ញុំយកអានេះមួយទាញមកសម្រាប់ខ្ញុំទាញវាមកមុនដំបូងនេះគឺខ្ញុំសម្រាប់នេះថតចម្លង color វានឹងហ្នឹងណាខ្ញុំគ្រាន់តែយកជា goal សិនទេអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់មកខ្ញុំត្រូវបង្កើតបង្កើត background ឲ្យវាជាមុនសិនដល់ខ្ញុំចូលទៅកន្លែងនេះតោះមកខ្ញុំយកពាក្យថា gradient តោះមកខ្ញុំคลิกកន្លែងនេះហើយខ្ញុំចុចកន្លែងនេះហើយខ្ញុំយកកន្លែងនេះតោះមកកន្លែងនេះគឺខ្ញុំចុចកន្លែងនេះណាចុចកន្លែងហ្នឹងតោះមកខ្ញុំคลิก ok ខ្ញុំคลิก ok តោះមកខ្ញុំហាយអានេះចោលណាអញ្ចឹងខ្ញុំចូលមកកន្លែងនេះម្ដងទៀតហើយខ្ញុំយកកន្លែងនេះគឺយកអានេះតោះមកខ្ញុំយករiverse ណាខ្ញុំយក reverse តោះមកខ្ញុំមក rewind អានេះបន្ថែមតិចគឺឲ្យយើងស្រាច់យ៉ាងនឹងតិចអូខេខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំคลิก ok ខ្ញុំคลิก ok តោះមកខ្ញុំឲ្យឈ្មោះថា bg មានន័យថា background ខ្ញុំឲ្យឈ្មោះថា background តោះមកខ្ញុំ lock វាតោះមកខ្ញុំទាញអានេះចូលមកក្នុងទាំងការងារយើងហ្នឹងតោះមកខ្ញុំប្រហែលឲ្យធំពេញផ្ទាំងការងាររបស់យើងហ្នឹងតបពីពេញមកខ្ញុំដាក់អាហ្នឹងនៅលើ background យើងហ្នឹងហើយខ្ញុំចូលកន្លែងនេះខ្ញុំយកពាក្យថា soft line ណាកន្លែងហ្នឹងគឺខ្ញុំយក soft line គឺយើងឃើញនៅខាងក្រោយនេះវាមានអីបន្តិចហ្នឹងណាបាទគឺខ្ញុំយក soft line អូខេតោះមកខ្ញុំបើកអានេះហើយខ្ញុំទាញអានេះមកក្រោមបន្តិចខ្ញុំដាក់កន្លែងនេះអូខេហើយខ្ញុំ lock វាហើយគ្រានេះក៏ខ្ញុំ lock វាដែរបាទអញ្ចឹងជំហានបន្ទាប់គឺខ្ញុំទៅយក dop lotion ដាក់ខ្លាញ់នេះបាទតែមកខ្ញុំ enter អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងដោះ tick ខ្លាញ់នឹងមិញឬក៏យើង enter តោះមកយើងមកមើលនៅខ្លាញ់នេះណាដើម្បីលុបប៉ុណ្្នឹងបានណាយើងជំហានទី1គឺខ្ញុំអោយអ្នកទាំងអស់គ្នា clear object នេះចេញនេះសញ្ញាកន្លែងនេះអញ្ចឹងយើង right click យើងយកពាក្យថា restore layer ណាយើងយកហ្នឹងមកហ្នឹងវាបាត់អាហ្នឹងណាវាបាត់អាហ្នឹងហើយតោះមកខ្ញុំអោយប្រើប្រាស់ tool មួយគឺឈ្មោះថា magic ណា magic when តោះមកយើង click លើហ្នឹងមកវាបង្កើត select អោយយើងដោយ auto អញ្ចឹងបន្ទាប់មកអ្នកទាំងអស់គ្នាចុច delete នៅលើ keyboard យើងមកបាទហើយបន្ទាប់មកយើងដោះ select បាទអញ្ចឹងបន្ទាប់មកខ្ញុំឃើញអាเกมនេះវានៅបាទនៅអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវចូលនៅកន្លែងហ្នឹងដែរខ្ញុំយកពាក្យថា select ហើយយកពាក្យថា load select ហើយខ្ញុំ click ok តើមកខ្ញុំចូលទៅកន្លែង select ហើយខ្ញុំយកពាក្យថា
modify ហើយ ខ្ញុំ យក contract ហើយ ខ្ញុំ យក 2 តោះ មក ខ្ញុំ ចូល ទៅ កន្លែង layer ខ្ញុំ យក ពាក្យ ថា new តោះ មក ខ្ញុំ យក ពាក្យ ថា layer វា copy ដែល shortcut វា control J ឬ ក៏ ម្យ៉ាង ទៀត គេ ហៅ ថា duplicate ណា អញ្ចឹង duplicate គឺ shortcut វា គឺ អា នេះ ណា បាទ អញ្ចឹង duplicate គឺ យើង ចូល ទៅ កន្លែង mx នេះ ពាក្យ ថា duplicate ណា នឹង ហើយ អញ្ចឹង តោះ មក ខ្ញុំ លុប អា នេះ ចោល Okay, ឥឡូវ វាង ស្អាត ជាង មុន ណា អញ្ចឹង តោះ មក ខ្ញុំ ចូល ទៅ កន្លែង នេះ edit នេះ ហើយ ខ្ញុំ យក ពាក្យ ថា free transform តោះ មក ខ្ញុំ ប្រហូម វា ទូច ចឹង តិច ខ្ញុំ យក ប៉ុណ្្នេះ នេះ តប មក ខ្ញុំ duplicate នៅ លើ វា right click ខ្ញុំ យក វា ថា duplicate បាទ ហើយ តប មក ខ្ញុំ ចូល edit ហើយ ខ្ញុំ យក វា ថា free transform ហើយ ខ្ញុំ right click ខ្ញុំ យក វា ថា vertical តប មក ខ្ញុំ រួញ វា មក ខាង ក្រោម នេះ ហើយ ខ្ញុំ ដោះ tick ចេញ តប មក អា កន្លែង ខ្ញុំ vertical មិញ ហ្នឹង គឺ ខ្ញុំ ត្រូវ រួញ វា មក ខាង ក្រោម នេះ ហើយ ខ្ញុំ ត្រូវ add clip mask នៅ លើ វា តើ មក ខ្ញុំ រក វា ថា gradient tool នៅ កន្លែង នេះ តើ មក ខ្ញុំ អស់ នេះ មាន ថា គោល ម្ដង ខ្ញុំ គឺ ឲ្យ អា ខាង ក្រោម នេះ ស្រាល នេះ ដោយ លក្ខណៈ ស្មោល ណា ខ្ញុំ ធ្វើ ឲ្យ មាន លក្ខណៈ ស្មោល នៅ កន្លែង ហ្នឹង អូខេ តើ មក ខ្ញុំ ចូល ទៅ edit ទៀត ហើយ ខ្ញុំ យក ពាក្យ ថា rep ណា ខ្ញុំ យក ពាក្យ ថា rep ហើយ ខ្ញុំ រួញ នេះ ឡើង លើ បន្តិច ហើយ វា up គ្នា បន្តិច ហើយ ខ្ញុំ ដោះ ទិច ចេញ ណា អូខេ អា នឹង ចប់ មក រឿង ណា នឹង គឺ ខ្ញុំ group វា ទៅ ជា lotion ហើយ ខ្ញុំ lock វា អា នេះ គឺ ខ្ញុំ ចូល វា ទៅ ជា background BG អូខេ អញ្ចឹង អា នេះ គឺ ចប់ មក រឿង ទៀត ហើយ ឥឡូវ យើង ចប់ មក រឿង ហើយ យើង ចូល មក រឿង ទៀត គឺ យើង យក នេះ មក អូខេ យើង រុញ វា ឡើង លើ មក តោះ មក អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ត្រូវ លុប អា object នេះ ចេញ បាទ លុប អត់ លុប អា object នឹង ទេ គឺ យើង មិន អាច delete កន្លែង ផ្នែក ណា មួយ បាន ទេ ឥឡូវ ខ្ញុំ លុប នេះ ខ្ញុំ លុប ហើយ ខ្ញុំ យក tool នេះ មក លុប នៅ លើ វា ខ្ញុំ ចុច នៅ លើ វា វា បង្កើត select ដាក់ auto អញ្ចឹង ខ្ញុំ ចុច ពាក្យ ថា delete នៅ លើ keyboard យើង ណា ហើយ វា នៅ ខាង ក្រោម នេះ អញ្ចឹង យើង ចាប់ ដើម ចុច ទៀត មក អូខេ អញ្ចឹង មើល ទៅ យើង គិត ថា វា ស្អាត ហើយ មែន អត់ យើង លុប ស្អាត ហើយ ណា អញ្ចឹង យើង ចូល ទៅ edit ហើយ យក ពាក្យ ថា free transform ណា ហើយ យើង បរិហិត វា មក អូខេ តោះ មក យើង រុញ ឲ្យ មក ខាង ក្រោយ lotion យើង រុញ វា នៅ ខាង ក្រោយ អូខេ អញ្ចឹង យើង ទាញ វា មក ហើយ នៅ ខាង ក្រោយ lotion គឺ ខ្ញុំ ដាក់ បែប នឹង ឯង ណា ខ្ញុំ មក មើល របស់ គេ គឺ របស់ គេ ដាក់ អញ្ចឹង ដែរ ណា គេ ដាក់ អញ្ចឹង ដែរ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ដាក់ បែប នឹង ដែរ តោះ មក ខ្ញុំ ចូល ទៅ យក មួយ ទៀត យក នេះ មក ហើយ ខ្ញុំ រុញ ដាក់ ឡើង លើ សិន ណា តោះ មក ខ្ញុំ ត្រូវ ធ្វើ ដាក់ មុន ដែរ គឺ restore layer ឲ្យ វា តោះ មក ខ្ញុំ យក magic wand នេះ ហើយ ខ្ញុំ ចុច ពាក្យ ថា delete នៅ លើ keyboard របស់ យើង ហើយ យើង បរិយ័ត ធំ មក ហើយ យើង លុប កន្លែង ណា ដែល យើង អត់ ចង់ បាន អូខេ ហើយ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ត្រូវ លុប ឲ្យ ស្អាត ជាង ខ្ញុំ ចាប់ ចង់ ជាង ខ្ញុំ ណា នេះ គ្រាន់ តែ ជា ការ ឧទាហរណ៍ គឺ ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ប្រាប់ ផ្លូវ ដែល សម្រាប់ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ធ្វើ ឯង អញ្ចឹង អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ត្រូវ ចិត្ត ផ្ចង់ តិច ធ្វើ ឲ្យ ស្អាត ជាង ខ្ញុំ អូខេ ពេជ្រ ធំ អញ្ចឹង មក យើង បាន ដឹង ថា កន្លែង ណា យើង ត້ອງ កាត់ កន្លែង ណា យើង កាត់ ហើយ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ត្រូវ បង្កើត load select វា ហើយ តោះ មក ខ្ញុំ ចូល select ខ្ញុំ យក ពាក្យ ថា load select ហើយ ខ្ញុំ ចុច អា នេះ ខ្ញុំ ចូល ទៅ modify ឲ្យ វា ខ្ញុំ ដាក់ 2 ដតែល
tớ mất nhầm cho laser nhầm cho này hơi nhầm cho control J này hơi nhầm lúc bạc hàng cầu này chào ok à lấy những sát chân muốn mà nát tớ mất nhầm đạm viên là hàng cầu ấy à đằng đài nè hơi tớ mất nhầm cho từ edit hơi việt thả free transform hơi nhầm phụ mà viên tôi tích ok tớ mất nhầm oi anh ấy là hàng lờ Ctrl T các bạn đấy, cứ sau khát vào viết làm bài Free Transform. Ok, những dân bạn là đang nguy tiệt hói. À lấy dân nơi ở trong hiền này. Trong hiền nắng. Ta mới dân cho ní tiết. Ta mới dân hồi lăng lửa xanh màu. Nó làm bài dân cạch. Chân này tôi ở kia khư như cái này ní. Vì hiện bị bạc cạch. Ở dân phở thu này tầm đón cư vi ở xua lề. Chúng dân thử cắt ạc lại bị bạc chân sân ạc lại dân mưa tới nhẹ nhảy đó cứ dân cho thu đi một cú máu ok dân cho thu nằm cú vì lươn nó bảo khấu dân cho biết thật đi lê tờ đồng hồi vì tổ môn môn cứ nhóm ăn phép đấy tích nịch này cả thu ở cả bảo bạc thu mùi nâng cứ khi nhóm đọc lại nít nhóm chọc về mũi tầm mới nhầm cho control bột độ nè nhầm cho bị delete thôi nhầm ở vì mình đấy ở khi nhầm ở vì một pack này viết cái slide thấy nhầm cho bị thắt delete nhầm thử cho nó lỡ viết hơi cho bị thắt delete và chẳng bị tự ba đây khơi nhé và chẳng tầm mới khi nhầm tới pro thu này làm bấy chia chấm nuôi khơi nhé vì lườn cứ nhầm pro thu lần ai nè cứ nhầm phở thu nắng nhầm chơi bị thật delete ok chân dân nơi à mà tịch này cứ dân cho bị lấy máu nè hỏi dân cho mà lục lơ bia màu nè ok chúng ta mất nhóm cho từ edit thôi dấu biệt thả free transform ta mất nhóm bộ hùm vía thế nhóm đã phần nắng ta mất nhóm đã vía được hai lại này nè anh ấy cứ nhóm lục cháo chẳng mà nắng cứ chi ở alo ra cứ nhóm từ group vía nè alo ra bg nè background ok chúng bắt top mốc nhóm trừ nhóm trừ do vì một thua là khả năng chia đôi kia nhé muối phí bảy nhé cứ nhóm do anh ấy muối cứ nhóm trừ duplicate lừa nắng hết nhóm ở chung một tháng lờ nhé ở chung một tháng lờ chúng anh ấy cứ nhóm trừ cá lọc về chúng nhóm do này một thua lờ em tin vì hết em cho control T nè control T ở trong bộ mà hiện tôi tiếp tới cứ nhung lên nhờ lại cái nãy chia sầu màu thằng khơi nâng má tao mất nhung cho từ cái line filter nhung cho biết thả blur hay nhung cho gradient gaussian blur thế tớ mất nhầm dầu bần này tớ mất nhầm dầu ở mùi này control thí hơi bảo hùm ok nhầm đặt bần này tớ mất nhầm cho tớ blur tá bần tá nhầm dầu hiện khẽ trên năng tịch nè ok tớ mất nhầm dầu này mùi tiết tớ mất nhầm control thí nhầm bảo hùm hiện tịch nè tớ mất nhóm cho từ blur rồi đấy và ấy nhóm từ lại người hiện màu liền khăng tịch đấy ok dân mà mở bọc kế ok lấy cứ bọc kế thôi dân mà mở bọc dân mình nhé dân dân ba cái này với thôi dân mà modify liền tịch mới tới dân thông về dân dân phải đặt thông về thế hiện đại tôi cho năng tịch nhé
kê ok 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 cứ khi nhau mà cả nhiều product này cái này, tao mất nhầm cho ở cho field thì cứ nhầm cho stroke, nè nhầm cho stroke này, hay tao mất nhầm đặt này pram màu, stroke pram giống màu, giống tao mất nhầm mà duplicate này lời vía, hay ban phải chia phần vài màu. Ba bay tập bị bay mà hơi buồn pram còn mũi nhầm đạm pearl cho nè chẳng là đấy cứ nhầm mà control thí tao mới nhầm tiền về mà này hơi anh ấy cứ nhầm chơi control thí đấy nhầm tiền về lang lên tí anh ấy control thì đấy hơi nhầm cho nhập phụ huynh lực keyboard dương nữa anh ấy hơi dương hồi vì mà này má hơi nhầm cho nhập phụ huynh làm bài mù vía ok ok nè chẳng nhầm chập đam tà lẹ color vintage nhầm lùi nó opacity phần này tập máu nhầm đặt phần này hay là này cứ nhầm đặt hạ sập dương đặt chlạc chlạc như thế nè rồi tên nhạc tăng học đặt thế anh ấy còn chỉ cầm đặt vào nhóm nhầm đặt ở vì xe nguồn nhận từ nè đảm bây dương mưa tới vía chlạc này anh ấy dương và thôi vì đã học sắp ở những máu coi khăn về anh ấy dân đã xam phèm sai phèm những máu với chung buộc lại nâng cư ớt miên cháu thì bánh hai thế anh ấy còn chỉ style bỏ dương lê nhé nè nâng này tớ mất nhóm chập đàm thay phính nhu nế tớ mất nhóm vô black control T đam bay và hệt vía ok ta mới nhóm duplicate nè lời vía nhóm tiền cho khổng hãy nhóm vay chmu tha product nhóm vô thông nâng ớ ta mới control E đam bay select vía tầng ớ đấy chấm đâu ở vía tụi mình control thí rồi select tầng ở hơi nhom cho vía ta control thí tầm mất nhom select tầng ở nhom select tầng ở nhom cho vía ta group hơi new product ta new product ok hãy khi em lock về anh ấy cứ khi em lock về đấy ok chẳng trong po artwork mùi nâng cứ khi em miền tập phần năng tế tích nịch này không cả thua artwork mùi nâng nha hãy tiếp xong mùi chấm nút hãy nâng ca remove background và review bằng cách background nâng cao sẽ xấu hơi nâng cao lên style với mùi chấm nuôn nếu không là artwork mùi này hồi khi nhầm khâm thá bông bóng này mơ với tàu mùi này nâng từ tụ ban chấm này đăng xe này không thằng ngày này nè hồi xô mà rộng chăm mơ với tàu tốt tiết đặc trong bàn phone lửa channel nhóm chỉ riêng rõ thằng ngày